Saya persiapan menuju Desa Tatung, Kintamani, dan tanggal 28 akan ada ngayah di Pura Sambuan Tiga Bedulu, Gianyar. Oke, jadi simak terus vlog Widyanata TV. Depang anaké mangadangin pinaka sesuunan idup iriki ring Bali. Semeng Hyang Bagia sida nyarengin setata ngantos titiang kabakta. Mugi santi jagat Bali lan sadagingnyane suketi. Ngiring tiang sareng sami. Mugi santi jagat Bali. Mugi santi jagat Bali. Sareng sami. Mugi santi jagat Bali. Mugi santi jagat Bali. Sareng sami. Mugi santi jagat Bali. Mugi santi jagat Bali. Sareng sami. Mugi santi jagat Bali. Ngiring tiang sareng sami. Oh, iya, ini leleng. Iya, ini leleng nih, buat tadi. Apa? Tinggi. Maka? Maka ambil dado. Daripada besar. Sini dado. Nggih, nggih, nggih. Maka? Pen, pen, pen. Maka? Kenyamanan sing begitu. Nah, mula patuh. Soalnya raga manut idup di jagat patut Sang Hyang Aji Saraswati anggén tetuladan. Ini patut raga jani. Apa itu Sang Hyang Aji Saraswati? Matur yakin sing ada sastra, sing sing ada sastra. Itu mau. Paksa Ida ané bakal tunas. Iya, nugrahan Ida ané bakal tunas. Oh, nah, pang sing lantang masih beli kalawan cang. Ada beli kalawan cang ini memadakan diri sih. Dini lantas ada di jalan bagel-gel, pematek yang bagel-gel itu udah boleh gitu ya. Nah. Itu, ini di tengah lamun waduh. Tambangan jani raris ngatur yadnya ring Pura Besakih. Sing ada lén yadnya ané kamargiang apa? Minakadi yadnya panca wali krama. Sajeroning ngatur yadnya raris, ini kawan melasin dadi balas. Teka tekéng Ida Kadén teka sepa. Nangis Ida Dalem. Ida gini diwang pamargi yadnya katur pada ring Sang Hyang Widi. Wastu kéné lantas kepanggih kéto kadi rasa. Sangkal cang Ida, sakénang ané madan teka beli. Ritatkala iraga nglarang ané madan mayadnya. Dini gogodan iraga ané bakal gedé, sangkal gong, gong, apa, gong yasa, gong goda. Apa ya ada ya diasa, ya cicing, ya makerab, patut, ya belah. Bang, ya ané madan upak, banyak mapada, ya ané madan pepantek. Bang, upak. Bang, ya upak. Upahné? Sing jadi apa ya ada di ané madan raga gaé di ditu ya, Bang. Bawinan katurang panca kerta, to, inget seketo, saku bilang bucu. Bilang kaja kangin, kelod kangin, kelod kauh, kaja kauh, gitu masih di tengah. Sing dadi satu, sing dadi mapan ini, yadnya masih. Nah, tangkilin jani, tangkilin jani. Inggih durus Ratu Palungguh Dalem, Palungguh Ratu durus, durus mangkin medal. Minakadi Pangeran Tangkas yang kebapak. Pinaka pangabih. Pangeran Tangkas ameng-ameng gel-gel ngatarin. Cerakan. Nah, paman, paman, parekan gelah ajak buka dua anak buka paman. Oh, iya, kita tulus ya, aku linggih di dalam kayu, man. Titiang sampun siaga. Iring pinaka pamedal Palungguh Gusti, napi sané wénten sané mabuat. Mangké ulun nata lawan itu kaya pedang lawan Sri Narendra. Wah, nana paman. Medal gelah cara né madan jar jani, sehingga ada lén bakal tangkil tekén ané madan murdani jagat. Sehingga ada lén Palungguh Dalem aturé wah. Iya, makanya enak-enak itu siaga sih. Yo! Iya, iya, Ngiring masandekan duka. Duman Ida Sang Nata sampun medal. Palungguh Ida Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Purwakati. Sada kala mijil Sang Hyang Sri Palengga. Rasa bawa tiga rata narawane sira mengawuli secara Lebih, lebih. Cerakan kumat. Iki nata narawane juga prapta merukan nemin Pangeran Tangkas kaya. Sayuwakti titiang parekan Palungguh Ratu tiang sareng beli titiang ngiring pinaka pangabih Palungguh Ratu. Medal tangkil mangkin mriki wénten ring paseban agung. Duh, Sri Malendra kaya. Uduh, paman, paman beraksakan. Mangke hana malangkan paseban. Angasengan malih adipata narwane kang Pangeran Tangkas. Nah, paman, Pangeran Tangkas anak beliau, kan, bareng. Jadi. Yo, Pangeran Tangkas kok gitu. Risata ing ulun anangun kanang pancayadnya marwangkana parayana. Kadya bena ikang puspita kaya mangka. Apa bemadan kadya rogi kanang yadnya. Uduh, paman, paman Pangeran Tangkas, anak ibu paman. Dadi rikalaning gelah ngelar ané madan yadnya dini ané di Pura Parahyangan Besakih adi béda. Yadnya basmara ané madan gaé gelah suba ané madan benyepuk. Apa deh ané ngelah? Sekarang beli masih ngerasa. Adia ing ulun mawehaken busana saking Bhagawan. Lamakan sida menak sira mangaran Brahmana Kalingga. Mara wénten ing jagat perang Panana Negara. Nah, kita lumaku ring kaya mangké. Oh, aku Sang Nata. Yaning samangkan. Mangkin ulun pipraya jemejeg-jemejegana mari wénten jagat Banten. Maka sida Pangeran Brahmana Kalingga prapta mara wénten parhyangan. Nah, kemuanya Paman, menak sira dalem sira Brahmana Kalingga. Pang prasida rauh. Ini ané madan di Parahyangan Besakih. Mangkana Pangeran Tangkas lumaku kita mara wénten ing Panana Negara. Yo! Ing ulun pipraya jemejeg Panana Negara. Mangkana mesti tarik. Nah, Paman, buka ajak dadua parekan aji. Dia Ratu. Yaning samangkana. Ing ulun pipraya jemejegana mari wénten ing kandang kadadua. Ratu manut sida, palinggih rupana ring kadadua. Panghyang puniki patih duwene sida, jemejeg mara wénten ring Panana Negara Ratu. Kita mangké siaga-siaga mara wénten. Ing ulun pipraya jemejeg mara wénten. Inggih, terus margi titiang. Makan dirgayusa rikanang lumampah kaya. Terus margi. Kéné sangkan aku disambung sing. Nah. Beli boleh jadi. Nangkil kemampuan. Sang barang tekil pejantan nyami sing jadone Brahmana Kalingga. Mapan beli kalawan cang, mapan madan paragayan parekan, apuhane madan parekan. Ora ki marah. Wah, ada pada daging itu. Ah, daging ane madan kita. Sing dadi isap. Sing dadi isap. Lan jadi. Nggih, ngantos niki dumun.